Mui bones, collacies y collacies. Otra nueva ruta, güei, equí toi nel conceyu Grau. Vamos subir una etapa, vamos, un puertu que foi esti añu percélebre na Vuelta a España, el Colláu Fancuaya. Tenía munches ganes de venir aquí al conceyu Grau y, como veis, una contorna aquí pel río Cubia, aquí en Grau, conceyu Grau, y vamos ver a ver si Colláu Fancuaya ahí en el conceyu tamién de Yernes y Tameza, y vamos ver eses ramples tan dures y que foi etapa reina de la Vuelta a España. Venga, ta agora, ta agora. Equí tamos ya, kilómetru 11 y mediu, como veis, tamos ya averándonos. Equí tán toda esta fastera de que per equí se va a los puertos del Marabio, como veis, ehí al fondu tenéis, veis que, mirái qué contorna más espectacular, más guapa, como digo, tamos en el kilómetru 12 aproximadamente. Tamos ya averándonos a la desviación de Yernes, que ye onde entamen les ramples del 15, 16% pa lo que son esos 5 o 6 kilómetros finales del Colláu Fancuaya. Mirái qué contorna más guapa. Vamos a por ello. Agora. Equí tamos na parte decisiva del puertu. Tamos ya averándonos a Yernes, 1,5 kilómetros, mirái, una contorna perguapa y ramples perdures, como vos digo, al rodiu el 13, 14%. Tamos ya averándonos equí a esa parte más dura del puertu. A ver si vos presta, ta agora. Equí tamos a piques de aportar al Colláu Fancuaya una vegada pasao Yernes. Como veis, tamos equí, una contorna perguapa y tovía les pintaes de la Vuelta a España que queden de cuando se subió esti puertu. Veis qué contorna más guapa. Equí todos estos puertos del Marabio. Y veis equí todavía, pues, eses pintaes na carretera. Y, como digo, un puertu perguapo, una experiencia perguapa. Venga, voi seguir pa rematar ya. Ta agora. Equí tamos, collacios, collacies. Colláu Fancuaya. Equí tenéis. Ahí ta el ganador de la etapa y todo. Mirái qué redolada más guapa. Equí ya aportemos al Colláu Fancuaya. Puertu perduru y perguapu tamién. Mirái la contorna y un puertu que tenía munches, munches ganes y que me prestó pola vida. De verdá que perguapo el puertu de güei, el Colláu Fancuaya. Mirái la contorna. Y más nada, dispídome equí del Colláu Fancuaya, esti puertu que foi etapa reina de la Vuelta a España, una de les más importantes, y que me prestaba facer güei dende'l conceyu de Grau y tamién Yernes y Tameza. Cuidaivos, afayaría que vos prestase. Ta llueu, tais oyerte a les redes que voi dir espublizando más puertucos y otres coses. Ta llueu, ta llueu.